Kemudian yang Allah nilai dari setiap individu ialah amalannya. Bima ta'malun, bukan hanya bima ta'lamun. Ada beza tak? Ta'lamun apa yang you all tahu. Ini ta'malun apa yang begitu. Jangan tak malu. Tak ada malu. Tak malu, tak ada malu. Na'udzubillah. Perhatikan di sini bukan hanya ilmu, tapi amalan. Ilmu sangat penting. Kama qala Ali, al-ilmu yuaddi ila al-amal. Ilmu akan mendorong, membawa kepada amalan. Okay? Jadi ada ilmu, ada amal. Ada orang beramal tanpa ilmu, tidak akan diterima itu. Jika kata Nabi SAW, mafhum sebuah hadis dalam 40 hadis akhir zaman, nanti akan tiba masanya pada umat ini ubad atau nusak juhal, ahli ibadah yang jahil. Dia beribadah hanya didorong, dimotivasi oleh feeling dan perasaannya. Rajin betul dia. Hingga kadang-kadang over limit. Dan dengan penuh kreasi dia create. Okay. Ibadah-ibadah tertentu yang tidak ada petunjuknya dalam agama ini. Karena dia pakai feeling. Orang-orang Kristian dhalun, mereka sesat. Itu apa? Semangat beribadahnya luar biasa, kuat sekali, tetapi without knowledge. Orang Yahudi pula maghdub alaihim, ada ilmu tapi tak buat. Kalau pasal ilmu, kau tanya apa saja tahu encik. Kau tahu, yang itu tahu encik, semua tahu. Tapi dia tahu tak buat. Dia tak buat. Nah, yang selamat ialah dianugerahkan Allah al-ilmul haq, ilmu yang benar, ilmu yang sahih, wal amalu bihi, dan mengamalkan ilmu itu. Itu yang selamat. Itulah orang-orang allazina an'ama Allahu alaihim. Orang-orang yang telah dianugerahkan Allah ke atas mereka nikmat karunia minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Nah, ada di kalangan umat Islam yang semata-mata belajar, berpengetahuan hingga mendapat title intellectual Muslim. Kaum intelek hebat, tetapi hanya sekedar pengetahuan, knowledge for the sake of knowledge, tidak buat. Dia memang kalau pasal bercakap, masya Allah, membuat dan membentangkan kertas kerja. Jadi akhirnya yang kerja apa? Kertas. Yang nampak kertas kerja. Kalau pasal itu memang, tapi belum tentu, na'udzubillah, tidak, belum tentu dia mengamal. Kedua, di kalangan umat Islam ada semangat beramal. Minta maaf, especially after pencen. Lepas pencen memang motivasi untuk beribadah itu luar biasa. Betul tak? Ya. Lepas pencen memang motivasi luar biasa. Nak beribadah, memperbanyak ibadah. Tetapi tanpa ilmu yang benar. Akibatnya mungkin dhalun. Na'udzubillah. Hari-hari mesti diawasi dua fenomena ini. Jangan terjerumus pada kelompok al-maghdhub alaihim ataupun ad-dhalun, na'udzubillah. Yang benar ialah orang yang berada ala siratillahil mustaqim. Baik. Oleh itu, fahami, ketahui apa as-sirat al-mustaqim, kemudian fattabi'uhu. Ikuti. Masih ingat surat 6 153 tak? Alhamdulillah. So kalau begitu tak payah dibukalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u. Jadi
ada 10 wasiat Al-Quran dalam surah yang ke-6 mula ayat 151 hingga 153. Jadi saya minta tadi anda merujuk ayat 153. Bunyinya yaitu bismillahirrahmanirrahim, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'un. Jadi ada 10 pesanan Allah dalam 3 ayat itu. Nanti anda find out ke 10 poin. Mula ayat 151 dan berakhir 153. Karena di hujung ayat 153 Allah berfirman, "Dzalikum wassakum bihi." Wassakum bihi. Maknanya Allah mewasiatkan itu memfardukan, memerintahkan kamu dengan yang disebut pada ketiga-tiga ayat itu. La'allakum tattaqun. Baik. Jadi kita kembali pada perbincangan kita bahawa amal yang dinilai oleh Allah dari setiap individu. Kerana amalan menjadi sababun najah wal zafar. Amal itu menjadi faktor untuk mencapai kejayaan dan kemenangan. Dan kita semua sudah tahu bila dalam Al-Quran itu ada kalimah mizan, al-mizan, timbangan Allah, yang akan ditimbang pada timbangan Allah adalah amalan. Jangan risau tentang berat badan anda. Walaupun mungkin minta maaf anda mungkin badan 3G, 3G, bukan hanya you punya SIM card, tapi badan 3G. Do not worry lah. Sebab di akhirat yang akan ditimbang oleh Allah amalannya. Faman thaqulat mawazinuhu ay mawazinul amal. Okey, barang siapa yang berat timbangannya, maksudnya berat amalannya, bukan badan. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Na'udzubillah. Jadi mizan Allah itu ada mizan di sana, akan ditimbang oleh Allah a'maluna, amalan kita. Soal itu hidup mesti aktif tiap hari untuk melakukan amal saleh. Wallahu khabirun bima ta'malu. Semoga Allah menganugerahkan kepada anda sekalian dan kepada saya ilmu yang benar dan amalan yang sahih. Allahumma amin. Walaupun ada satu poin tidak kalah juga penting, yaitu kefahaman yang benar. Ilmu yang hak, kefahaman yang benar, amalan yang tepat, yang sahih. Ada orang yang dianugerahkan ilmu, tapi kefahamannya pula salah. Dia memahaminya tidak seperti mana kefahaman para sahabat. Baik, na'udzubillah. Ada juga barangkali ada ilmu tapi tidak beramal. Semangat beramal tanpa ilmu. Na'udzubillah. Jadi mohonlah kepada Allah ilmu yang bermanfaat. Allahumma, kama qala Rasulullah dalam satu doanya, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima, wa du'a mustajab, doa yang dimustajab, didengar oleh Allah. Itu Rasul sentiasa berdoa. Anda rujuklah doa Rasul tentang permohonan baginda kepada Allah dianugerahkan ilmu yang bermanfaat, atau baginda berlindung kepada Allah daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Itu kalimah wallahu khabirun bima ta'malun. Baik.